Abahingi aba nibagira ngu omusiri ku gurikukwatwa hahwaho ebiro bibiri byonka oshanga gwona gwahweireho ngu kandi akatunda akarikukwatwa waaza kukashatura noobanza waakahondesa eibaare ngu reero omunda oshanga nikanuuka kubi kandi kainemu n'ebibara bitahiire n'obu ekishushu kirikuba nikyoreka ngu kihiire. Obutunda haizire haija endwara ei tutakwetegyereza omu kyanga, endwara yaija yateera omusiri, egi eshaaha ogu omusiri ogu turiho nigukwata over four acres ogu mbe nimbariramu ndikugira nti at least On weekly basis gwamara kuza average nshemereire kuba ninyihamu 25 bags. Egi endwara tinkagireebaga kwiha nzaarwa ahabw'okuba omu kukura kwangye owaitu nkazaarwa omu butunda naija kunuya twahinga obutunda naazaara omwana ogu yaatandika kuhinga obutunda kwonka kusooka entsibaho nyowe egi endwara tinkagireebaga. Obutunda obu bubaire butuyambire munonga, tubaire tushomesiizemu abaana, twihiremu n'amatungo, so mbwenu na hati obwire obu nitukinga obutunda, kwonka obutunda obu bugyerizeho kwenda kutureebya hati jubajuba, akatunda nookabyara kaboneire, kakiba kaakura waatandika kushoromamu obw'okubanza, obutunda haizire egi endwara ei tutarikumanya, hati bwetaaga n'emibazi nyingi. Abahingi aba nibagira ngu oihireho obutunda, tihaine ekindi eki barikubaasa kuhinga kikeera kandi omuri Sheema disiturikiti yoona, Kiihara neemanywa ahabw'okuhinga obutunda n'obu enguuto ziri mbi munonga. Na munonga nkaitwe nk'eminyeeto, entaasya yaitu obwire obwingi akasente nitukiiha omu butunda tufunamu eky'okujwara n'ebindi okweteekateekyera nyenkyakare yaitu. Kwonka tutungire ekizibu twataahirirwa endwara egi ei tutakakyengire n'oku waakubaasa kugiragurira. Oburwaire ku buremire, Naija naareebaho agriculture officer waitu wa gomborora, ku naabaasize kugamba nawe yangira ngu naaza kwija andambure. So kyatuuraho akaire tinkureeba nampikaho aha mwanya nigwo gumwe. Orikukurira eby'obuhingi omuri Kasaana naagira ngu endwara ekwatsire obutunda bwabo teine mubazi. Okurya konyine munda munda oshanga hoona haba nka wuudu nikyo bakweta woodiness virus haguma munonga so nawe oyine obutunda obwe tihaine ekyokubaasa kwihamu. Tihariho ngu hariho omubazi ogu orabaasa kukozesa aha tiguriho. Ekikuru ku okuba yakukwasire n'okukora ki, n'oku uprootinga ninga shi kutema okahemba omuriro. Abatuura obwahati berarikiriire ahabw'entaasya yaabo kwija kucumbagira ahabw'okuba okuhinga obutunda omuri Kiihara nikwo kubaire kubateireho. Amakuru aga gashakwa Mike Atwakire.